Shavua tov lekulam. Tu hung lhung ding parasha hi, Parashat Vayakhel Pekudei kiti tin. Ale Vayakhel Pekudei chu parasha ni kigom tina ahin tin ahivanga, ihet diu chu ipi ham itile, hiche parasha masa Teruma le Tetzaveh, repetition, avel a ahin sei tabang ahin tin. Hiche parasha isei masa pen in, Leilui Nishmat Yocheved bat Sarah Khongsai, Dina veTavitha bat Esther Touthang, Binyamin veNataniel ben Shmuel Touthang, chule Tarfon ben Avraham, chule Hana bat Sarah Touthang. Amen ken yehi ratzon, amen veamen. Ale parasha uva ihet ma banga chu, Hashem in athupeh chu ipi ham itile thil khat, ama itahsanna, imuna inei teng uva ahile, hichepa chu atah a soh ngai ti chu. Practical tah a, Hashem na pa chu itoh ngai ti. Thil chu igel gel a, achaina le imacha bol a ium pa chu, hichepa chu ahipoi ti chu. Tun tah ga het theina Rav Yaakov Galinsky in aseina chu, ipi ham tia ahile, numei meithai, aji um talou, ahivanga chu cha tampi anei ahi ti chu. Neh ding ahe tapouvin. Hashem koma taovin, Hashem lungset tah in, kagentheina hi neivetpeh in lang neh ding beh neipeuvin e, atia atao a, chunglanga avetna atao ahile, Pathen in atao jouvin chun, anoi a hin ahtui ahin koipeh chu, ahtui amu tai chu, hiche meithainu chu. Ahile ama jong alungdong behseh in, hiche ahtui chu ahin kichoi in, achate jah chu, ahtui neh ding inei tauve tia, abon un kipah uvin, he, hooray, hooray, atiuvin akipah uvin ahile, ahivanga, numeinu chu ipi asei em. Hei, hoi ti diu hiche, ineh nailou diu, neh masangin, plan khat nei ute, ipi ham aplan u chu. Ahtui hi anou keuna dingin, in gengte a cha koma koi le hen, anou ahin keu ding. Aval le, hiche anou chu ivah kit diu. Chua kona chu tampi inei diu tile. Hore, tia kipah kit uvin ahile, hoi ti diu, neh masang kit uvin, hiche anou ho chu ivah kit uva, hichea kona chu ijoh uva, sum tampi imu diu, bong le loi ho tampi kichoh diu, nom isah diu tai. Tin akipah in, hore, tin, ahtui chu aleh touvin, amat got na le, akhel tan ahile, abon in akeh tai chu. Neh theilou soh tai chu. Chu abon uva, alung thi deh ahiuve, ti chu. Hichu amashal tile example a hiche chu ipi ahin hil nom am. Thil khat nagel gel pa chu ngaito hih in lang, abol ding practical pa hi bol, practical tah in bol kigon ti chu. Hia chu, Parasha Teruma le Tetzaveh langa asei chu ipi ham tile Mishkan sah ding, sah ding ti chu. Na, kisin sah ding dan asei. Ahile tu chunga hila, Vayakhel Pekudei a hi, asei sei pa chu ahin bol tah tah ahi ti chu. Ahile, tun ga hisah le tulai mi tamjo chun kigotna nei tampi kinei chu. Ahivanga, ajona le imacha asohdoh ji poi ti chu akigotna pa chu. Chuvang chu eihon jong, ihet u chu ipi ham tile Yom Kippur teng le, nasatah a taona iman u. Ipi ham isei u. Ahivanga Yom Kippur ahung kichai teng le, angei ngei, regular a ium thotho kit ahi chu. Ahia, Parasha Vayakhel Pekudei in ahin hil nom chu, nalunga tile, Hashem imuna pa chu, atahbeh in bol kigon chu. Ahile dohna chu, ipi ham, iti nakigot dem ti chu. Tekah na Mishlei in asei chu, namu kha am, koi ham anatohna gunchuna nei ti chu. Chule, Masechet Sanhedrin, Kaf Dalet, Lamed Bet in asei chu. Koi ham tia ahile, Leng David, ama hi anatohna jousea, gangchan in afel e ti chu. Akhutia chu athusim a chu ipi ham tile, David lengpa in, Nathan themgao chu akimupin, ipi asei em, Kei hin leng inpi a kacheng in nom kasan ahinla, Hashem in in anei poi chu. In ati chu Beit Hamikdash. Beit Hamikdash anei poi chu kasah nom e. Iti nagel am chu. Nathan in chu, ibol nam hichu thil pha e, thil hoitah nagel doh e. Ahile hiche phat na chu ajan mama chu Pathen hi Nathan themgao koma chun ahung kilah in, Nathan, tujan mama hi nache kit ding, Leng David jeh a chu Beit Hamikdash nasah thei lou e tin gaseipeh tan ti chu. Hichu ipi ham tile, lai kona ijil doh thei u chu, David in mitzvah khat angailut dan chu thil apetpet na bol ding kigot jeh a chu Pathen in abol masanga chu gangchal a Nathan chu asol ahi ti chu. Ahile Gemara in asei chu ipi jeh ham tile, David mahel hu ti chu. David hi ama hi mifel migang mi ahi ti chu. Hichu eihon jong ihinkho uva hiche pa chu ijil doh ngai ahi ti chu kami. Ahile Chida in asei kit chu, Tzadikim omrim me'at ve'osim harbe ti chu. Tzadikim ho chun thu sei uva ahile, kam tam lou, thip beu, aha sei lou, asei ding bou sei uva. Ahivanga atohdoh pa hi, practical pa hi, tampi tah abol doh ahi ti chu, mitzvah lang tina ahi chu. Ahile eiho toh ga kitekah le, mi tamjo chun, khuchi hiti tah a kigotna tampi nei u chu. Ahinla, ipao pao jing ahivanga chu, achaina teng le, ipi ahi, imacha kibol doh lou chu. Kam bep ma iham u ahi ti chu. Hitabanga chu pasuk lamed he yud a chu ipi imu kit uve, Vechol chacham lev bahem yavo'u veyashu. Chu chacham lev chu miching ho ahin tin. Hia chu bol ding thu isei teng le kipetdoh jel a bol ngai ahi ti chu. Chuteng le chua kona chu lolhinna pa hi kimu ji ahi ti chu. Hia chu thusim khat na chu ipi ahi, Benayahu in Ashmedai thilha lengpa chu aman e ti chu. Iti man ahi, ama thilha lengpa tikul koma chu, tikul khat alai in, ati jo chu sohdon, lai chu ju toh mix le adon kha ma thilha lengpa chun. Hia chu aman, Benayahu chun Pathen min jaona sil a-opi gangchal a hia chu athaneina power chu alahpeh chu. Ipi chu ipi vala bol ham. Hia kona chu Beit Hamikdash sahna dinga chu Shamir kiti. Hiche pa chu ngaichat ahi chu. Ajeh chu Beit Hamikdash hi thih jao lou a nasah ding chu Pathen in. Thih jao, thih mama pansah lou ding. Hia kho tia chu, hiche Shamir kiti lung chun song a-at keh ahi ti chu. Hia chu tua temple kitung khu Shamir in song chun a-at keh ahi kiti chu. Hichu angaichat jeh a chu asol ahi chu. Ahile, Ashmedai lengpa la, tha nei talou jeh a, avale le na chu, mi khat chu mun sana chunga tou in. Ahile, mi ho ama chu mi ahil le, anuisat, ipi anui ham tile, aman sana chunga tou a mi ahil, ama le ama akihet poi ti chu. Hichu ipi ham tile, eiho jong, ei le ei jong bol theina tha tile talent pa inei cheh uve chu. Mun dang ivet le le, ikihei koi le le sang uva chu, eima talent pa chu pudoh a, thil pa hi bol ngai. Hichu Parasha Vayakhel Pekudei in masapen a ahil thupi pen chu ahi ti chu. Ahile, Masechet Daf Ta'anit, Daf Chet chu ipi asei em. Mipi ho chun emunah langa Pathen tahsanna anei uve ti chu. Ahile Rashi in asei, ipi asei kit nam. Pasal khat hin numei khat akichenpi masanga hi, numeinun ipi athum am? Ikichen hon ahile, eini ikichenna edim asakhi hi koi pang ding ham ti chu. Pasal pan ave le len, kutong khu ti chu. Kutong na. Hiche pa chu eini dinga sakhi ahi ti chu. Ahile, pasal pa jong asei banga chu, a emunah lang hat talou, athusei chu pehcha talou. numeinu toh akitepna chu geldoh talou hela, numei dang akichenpi, numei dang kichenpina chu cha ni anei chu. Ale acha ni chu lainat umtah in athi ati chu. Khat chu iti thi ham tile, khat chu accident atun, anina chun akitepna kotong a chun akhel athi ati chu. Ahile aman jong ahin geldoh in, ipi ham geldoh chu, khatnu toh masanga kitepna kotong chu, hichu ahin geldoh tai chu. Ahile la kona Rav Shmuel Levi in aseina chu, ipi ham emunah le Hashem toh hiche kotong, ipi ham sakhi, hiche asei, ipi seina ham tile, Rav Chaim Shmuel in asei chu, hiche emunah le Hashem tahsanna pa hi nanei ahile, hichun tha tile power anei ahi ti chu. Achu mi khat in emunah hoitah anei ahile, Pathen in jong imo jousea boltheina tha hi apeh thei ahi ti chu. Achu Am Israel te achonset ang chu ipi ti ahi, Pathen in thu sei le Moshe Rabbeinu in ipi sei lang hana chu, Pathen koma tia sei, ken Israel chate kahin doh ham ti chu. Ajeh chu, chate chu apan alungset ahi chu. Apa chun ama dinmun kihet hijongle, achaten apan ichan a ngailut ham ti chu ahet kit ahi ti chu. Hijeh chun Moshe in, ken amaho kahin doh poi ti pa chu, hiche thusei pa chu, kei tahsanna inei lou ahi, nang apa nahi ti pa chu asei ahi chu. Ahile aban pasuk a chu, ויבואו כל איש אשר נשאו לבו וכל אשר נדבה רוחו אותו הביאו את תרומת אדוני למלאכת אוהל מועד ולכל עבודת בגדי הקודש. Ahile la aseipen chu mihem khat hiche maicham a thiltona dinga chu ahile jom kit u tin. Ahile, Am Israel te chu iti laiya chu Mishkan natoh, ipi ham engineering ti chu, chuchu iti thepna pa chu anei thei u ham chu. Rambam in aseina chu, iti het ham tile, gagel dinga chu ijeh ma mu soh hin khut thepna pa hi nei pouve chu ahinla. Asei chu ipi ham tile amahon Pathen a emunah anei jeh uva chu Pathen in hiche boltheina chihna pa chu apeh ahi chu. Chua kona chu Mishkan a thil ipi ipi ham ahin sahdoh thei u ahi ti chu. Hichu ipi ham tile mi khat chun thil hi kabol thei poi tia lung ipi ham lung thasetna pa hi nei lou ding. Ahinla bol thei nange tia kitahsanna pa hi nanei le, chulai pa chu machalna nanei ding ahi ti chu. Chua chu Gemara Berachot in aseina chu, Yehudi jouse ti, Am Israel jouse, ahsi toh tekah ahi chu, ipi jeh a ahsi toh tekah, ahsi chu chunglang khun avet a neo chu, ahivang koma nache le, ale a lit ahi ti chu. Hichu ipi ham tile, ibol theina, nang le nang in jong bol theina tha pa hi nanei e ti chu. Vesa Rabbi Yaakov Ibn Zal jong chu ipi ti ham tile ama jong masanga chu mi dammo natset vetset ho um jeh a chu ambulance a kou a le ahung vaigei, ahung vaigei phat na chu ama, ipi ham, ama kipandoh a, Hatzalah kiti ambulance ahung masanga, aneopa, ambulance neo ho, te gari neo ho pa chu ahin phudoh chu. Hutia chu tuchan geisel lang hiche Hatzalah kiti pa chu amanchah jing uve ti chu. Ahile Parasha Lamed He Bet, 35 verse 2 na chu ipi mu ham. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת להשם. Ni gup sung chu na natoh diu, ni sagi ni le Pathen asem nikho ahitai, hiche pa chu nanit diu ahi ti chu. Chua kona musar khat seilou. Mi khat chun akihinsona dinga na agatoh ahi chu. Na agatoh ahile, Hiche na katoh a kona chu sum ahin mu ahi chu. Ahile la chu natong pa chu ipi ti ahin sei ding tai. Ka natoh jeh a sum kamu e ti chu. Ahivanga toh dan ahipoi ti chu. Ipi jeh ham, enjoy simo. שישית ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת להשם ti chu. Ni gup sung chu hoitah in na in ahile, ni sagi chu Sabbath hoitah in na in ahile, hiche תעשה ti chu. תעשה ti chu natoh chu ama le ama um. Parnasa pa chu umsa ahi chu, na gatoh jeh a chu, parnasa pa um e, na sum mu ding pa umsa ahi chu. Nangma natoh jeh a namu hilou. Pathen in, hiche Sabbath nanit jeh a chu hiche מלאכה ho, hiche nanit jeh a chu, hiche parnasa chu napeh chu. Khuti a chu תעשה ti pa, aman תעשה tilou, תעשה ti asei ahi chu. Hia chu Chafetz Chaim in ipi asei, Sabbath kiti chu bracha kipatdohna bulpi ahi ti chu. Ahile nikhat Rav Dan Segal kiti ama jong hin, ipi ti ham tile ahung vadoh le Sabbath nit lou khat hin workshop ahong e ti chu. Rav pa koma chu bracha chu, Rav bracha neipe in ti. Rav pan doh chu Sabbath nanit nam tile, kanit poi. Ane, khuti le kapeh thei lou ding ipi jeh ham. Sabbath hi bracha kipatna abulpi ahi chu. Le khat pa nu masang a, adalha tai chu. Ahile Rav pa chedoh nung ama kigel gel in, khatvei patep nge ti chu. Sabbath nia workshop ahon talou. Sunday nia ahon ahilou a, customer lou chu dim jah jah tai chu. Ahi phat chu Rav pan, ama chu Rav pa Dan Segal chu amu kit in. Nasei bang chun patepna kabol in Sabbath hoitah in kamang in ahile. Sunday nikho in sang chun sum tampi pi kamu e ti. Akipah ahi ti. Chu ipi ham tile Sabbath hoitah aman jeh ahi ti. Ale, כל איש ואישה אשר נדב ליבם אותם, להביא לכור המלאכה אשר ציווה אדוני לעשות ביד משה, הביאו בני ישראל נדב להם. Ahile laiya chang a datmo um tah chu, amasapen a pasal jouse le numei jouse tia ahin sei chu. Abana chu, athilto ho jouse chu בני ישראל tia ahin sei uve tia asei chu. Hiche ipi seina ham tile, Rav pan seina chu, hichun mi khat kiletsahna pa ahi ti. Ipi ham mi khat kiletsahna ti chu. Thil khat mi khat in Houin a, ti taute, houin sunga, tzedakah pe chi, kei tu jeh chi, ka tu jeh a chi, ka bol jeh a chi, kisim lou tia, kisei pa chu. Hiche chu hiche a kiletsahna pa chu. Ahinla, בני ישראל tia ahin sei pa chu. Hiche kei tu ahipoi, kei tu nang tu tia um talou hela. Thakhat na ahung kipun phat na chu, khat na asei ahi chu. Hiche pa chu kiletsahna um talou chu, hia chu, achaina chu, בני ישראל tia chu ahin mang. Ahile Malbim in jong aseina chu, משכן chu קומה שלמה, קומה שלמה asem ahi chu. Hichu ipi ham tile mi jouse, athilto jouse chu kigom khom a, משכן chu kisa ahi chu. Ahi chu, משכן chu athengtho Pathen chenna ding mun ahi jeh chu. Mi khat chun kei thilto a kon, keima potdoh a kon tia asei ding pa chu kidei lou ahi chu. Akhuti a chu, akigom khom uva משכן chu, hiche pa chu kisa ahi chu. Tekah nan, vetsah nan, mit umlou le khut iti natoh dem, langkhat a chu na. Hona chu apan khom ngai chu, mit, lu, bil, keng. Chutabang a chu עם ישראל, כלל ישראל jong chu khat a kipum khom a, משכן chu sa ahi chu. Achu khat in kei thilto, kei a, ama a, ti pa chu umlou. Khat pa chu unity, kipum khomna pa chu angai ahi. Hia chu, Rav Pam in jong sei be na, Talmud a Maharsha, Ostrava khopi a, ama chu Eastern Europe a ahung in, chulai chu yeshiva building thah sem ding atiu ahi chu. Ahile pasal khat hin, kihong phal ta, Rav, ken 500 ruble pe nge chu. Chu sum chu tama tam ta chu. Ahile, Rav pa in, nunga gabbai pa kousah ama chu. Iti dan a min jat pilou aman, sum chu jat chu ape ham chu. Ale anunga aman jong asei chu, Rav, kei sum chet kape vanga chu mi hausa jong kahipoi. Ahinla, ajeh khat aum e chu. Ipi ham, cha khat chang kaneipon, ken hiche sum kape chu, Torah jil, chate Torah hil ding kaneipoi mi cha. Hia khutia chu Torah jil ho kape ahi ti chu. Rav pan athusei chu pha asa le in, tia chun bracha aboh in ahile ama jong chomkhat jong cha aneipe chu, Rav pa bracha aboh chu. Ahile ama hiche chapa bracha apoh a, ama chapa jong len in bar mitzvah masang jep a chu hiche lai yeshiva, Ostrova yeshiva chu ahin pui in ahile, mi ho chun lamkai ve le, aneo jep nalai ati in le, aman direct a Rav pa chu akimu pin, Rav pan yeshiva chu alalut tai ti chu. Hitabanga chu Kehillat Yaakov in dohna anei chu, itile, hiche pa chun yeshiva a support, a tosotna jeh a cha nei nei dia bracha amu ham ti chu. Ale, Kehillat Yaakov seina chu ipi ham, Mishkan in atup le adoi hi. Hichu Pathen um theina dinga ama akicholna ding ahi ti chu. Ahinla, Ashlig in asei be chu, Pathen Shekhinah pa achen thei tahtah na dia chu, Mishkan sung bou hipon, betocham, nalah uva, ilah uva, ilungsunga chu, hiche pa hi angai ahi ti chu. Ahile, Kehillat Yitzchak in asei kitna chu, Pathen in mihem hi avetna, Mishkan asah uva ta chu, yeshiva Torah jilna ding ho ahipoi le, hilai chu Pathen in jong hung kichol ja, mi tzadik ho chu apensah ji ahi ti chu. Hitabang chet chu hiche pasuk in asei chu, Kol ish veisha ati chu, Bnei Israel ti ahin sei chu. Hichu ipi seina ham tile, koi hile, cha nei theilou khat chun Torah le Tefillah hoi akipe ahile, Pathen chapa tzadik kiti hoi apeh ji ahi ti chu. Ale aban pasuk a, ויכל משה את כל עדת בני ישראל ביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם, sei ma chu, ni sagi chu Sabbath athenga nanit diu ahi ti chu. Ale Rav pa hin nikhat ipi ti tam ti ahile, ama hin a inking u block ti ti ta chu amaho chu step a khat uncle chu, khat pa uncle to ahi ti chu. Bag khat na thil tampi ahin khai chu, Shabbat, Erev Shabbat kon ahi ti chu, hia chu aman uva, Likvod Shabbat Kodesh tin kasei ati chu, ale aman jong avet vet ahile, sakhao a chu ipi ham ta doh ahile, koi Likvod Shabbat Malala ipi ham ahin choi chu, newspaper le magazine ho ahi ti chu. Ala chu khat pan, oh, next Shabbat. Nahet lou ham ti chu. Ama chu Rav pan hoise lai ha. Ahile tun kihou ti ding ti chu. Shabbat nia hi newspaper sim hi phal ham ti chu. Ajeh chu Mishnah Berurah in asei a chu. Hiche newspaper lekha simna ho chun nopsahna napeh ahile, hichu ipi ham tile, mi nopsahna pa ahi ti chu. Shabbat a pa ahi tapoi, nopsahna pa ahin. Ucha, ויכל משה את כל עדת בני ישראל ביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם. Mose chun mipi ho chu akhop khom a Shabbat halakha ana hile chu ipi jeh ham tile, khat khat gel ding a chu Mishkan sahna chu Shabbat ni jong le Shabbat ni jong sah thei tia gel mai thei chu. Ahinla, amasapen a halakha Shabbat chu ana hil masa chu. Hia chu Pathen jong ipi asei ham, Midrash a chu Am Israel ten Shabbat anit uva, Bet Knesset ahilouleh Midrash uva Torah ajil uva ahile, chu kei le nangho kikah a kitepna sign melchihna hiding. Kei na Pathen kahi ding, nangho ka nation, ka mipi nahi ding, tia asei ahi chu. Khutia chu hilai a kona Chachamim hon ahin jildoh uva, muntina hi Beit Midrash umsah kit uve chu. Ahile, hia chu Mose khang a chu exile ahi uva, Mose in Chumash ahil a, Seudat jou a, Torah halakha chu ahil ahi ti chu. Ahile Talmud in ahin sei be chu, Talmud Yerushalmi in, ipi asei em tile, Shabbat le Yamim Tovim ho hi, ipi jeh a Pathen in ahin pe ham tile, Torah ho isim theina diu ahi ti chu. Akhutia chu Motzei Shabbat le Neshama Yetera iti pau chu, Neshama kihou be pa chu, ache tou teng ahile, lhagao kholmun a ache tou teng uva ahile, ipi adoh uvem tile, Shabbat nia chu ipi Chidush nahin jildoh em ti pa adoh kit ahi ti chu. Ahile, mi khat khat in, chuchu haimil ta, alang khat a chu pe, Torah sim khel a chu, Shabbat nia newspaper sim tai, chupa chu hiche boina chu. Hia chu Rav pan hettheina mashal apeh kit na, leng khat hin, leng akai ding kona hi, announcement thuphon abol ahi chu. Tulai ho, MLA ho akaidoh kon le, hiche kabolpeh ding ti tabang a chu. Hia chu, hiche akaidoh nia chu, leng lukhuh akikhuh ding nikho ahung jouse chu aman, mai jouse, sum hinang, pai hinang, sana hinang, bona hi apeh ding ahi ti chu. Ahile, hiche thu chu akithang in mi jousen, a-in uva chun, ni ni jen, angah tauve chu, gate kot, jingkah gate kot kihon ding chun, agih tho liu ve ti chu, a-in mai palang a chun. Ahung kihon chun, line akichu uvin. Amasa ding kitu, akigol uvin ahi ti chu. Ahile, laiya chu, mi khat hi, tipha ve hi. Anam sikit ahi. Achu mi jousen athei da jeh uva chu lampi o nama chong masa ahi. Lengpa koma chu hungin, lengpa, so han chu pai sop thing uvin aban le, din sa u. An sop thing a bat, avan akhelpi uva, sela an van vang le. Lengpa na boh khun, ipi nadei ham, tia adoh ahile. Lengpa, madang kadei poi. Kei hi kati pha in, ti pha hi tabang kavei in, kakikhut le, thi pot jin. Kanung lang kakhut le la kaphatho in. Hia chu lengpa, ken madang jong kadei poi, kadei pen chu. Kanung lang kapah thei lou, kikhutna ding mol hoitah khat nei simpeh in. Tin ti chu athum e ti chu. Hia chu, lengpa na thusei chu, namu ding ahi. Tia lengpan jong khatpa koma chu, najihdoh nam athusei chu. Ajih in le, khatpa chu ahung nui tai ti chu. Lengpa ipi val chu pai nui ham, ipi val a tipha ve ho, anuisat ham. Ipi val anuisat ham nang ama, mi tipha ve chu tile. Ama kanuisat ahipon, angolna pa chu kanuisat ahi chu. Ipi ham angolna pa ti chu. Lengpa maiya chu adeidei kithum thei. Doctor lou kithum ma kijan dam thei. Tenggol athum e, kikhupna ding athum chu, thisan potpot dam thei lou ding, avel vel lai ta chu um ding. Kan lou ti chu. Ale khat pan la kha ajih chan, aban ajih hoisen. Chuchu nang kei hil ngai poi ti chu. Hitabang chat chu neokhat la lou lou. Tulai a shiur class ibol uva, Torah thu a mi ihil uva ahile, khat khat chun nang kei hil ngai poi, iti jou, hichepa chu aboina ahi. Min shiur abol ahile, hichepan chidush, ahilou ahile, Pathen a kona thil ijat ajil doh hi ngai u ti. Tia nasatah a bench kichu thu ngai. Ahile, chulai a chu chu um talou, shiur ibol uva ahile, apot mang ding, ahilou ahile mi seise ding, ikichu thu e chu. Hichepa chu thil hoilou tah ahi. Akhutia chu laiya sei chu, tiphah vei pan jong, nang kei hil ngai poi ti chu. Angol dan chu ipi ham. Lengpa koma chu adeidei kithum, akithum thei ahi ti chu. Hiche aphat pa jouse chu amansah ahi. Hia Jorah pan jong ipi ti gin ham tile Khadera a chena hi train a hi atouna hi akoma pa hin lou aneh neh jingin. Atah chu avam akang tin aneh neh kumin ajona kei in ven. Nangin lou nan kipuh lou ham, nalou nan kihei mi lam ahi ti Jorah pan. Baruch Hashem kei micha lou kan kipuh poi kahei me. Hia chu khat pan jong Baruch Hashem micha lou neh ngai poi Jorah pan. Ipi jeh ham tile Torah mitzvot ikipe ahile micha damdoi ho, tinatna ho neh ngai poi chu. Hichu ipi ham tile nisia mitzvot ho sun le jan a ikipe ngai ahi chu. Hichu tunia dinga Jorah pan ahil nom in tin. Jong isei hi lama Hashem in bonchauvin eingaidam in tin. Isei kha jouse chu Pathen in damna eipen tin, chule imasanga gal ho jong Hashem in gal jona eipen tin, chule odua ahung nailou ho jouse Hashem in gamtheng ahin pui uva, mitzvah le Torah langa ihatna ding Pathen phatthei eiboh tahen. Shabbat Shalom.